Kani tæ ka lum ka, kam ni sa pyntuid ko? Lum Tiniang Park. Miat dur ko sa chrong lum ba em yo. Ym jooh poi chini, mynnu mynnu dang ni first time. Ta sai sai pisa phi, 20 tyngka bai ticket hi psiah mo. Kayi? Ka ticket. Bam kai i no. Oh, kynjai bha. Beautiful and sweet. I never. Oh, kat lai ku ni rna tæ da ngiah. Hei best Sunday ni deiñ chini yo. Wei thwat yam ni, ku chaw na. Ish. So sweet this place. Oh, nei ni chai tu basa. Ta, chrai nga yo chondur gi. Hap duk ru. Ngiah sa phi. Hei, kat chadooh ini, chadooh inu de ni chnong chna ini, sa cha Assam ro dang chna. Kitu kitu liang pai tu. Ntok Pnar de mo sa chitai. Charai de. Ni, ngiah sa phet di di. Too much. Huh, kynjai ha tæ lum Tiniang da. Yoo kamwa wi ni toh i thaw jrong ru, best ani sentu yoo. Atu ngi da. Oh, ka sngi le mi tyrchaiñ bha katæ. Oh, kita ki phaladit le biang chalo. Pia, pia. Hei, pait klep de ro bek ni. Pan ding. Ro de lai lut klas ni. Ni. Ni, ni ticket tok try ro ro ni. Pait de lai lut klas tu. Sep ni mo chadur de tæ. Oh, this is Lum Tiniang Park. So beautiful, no? Ntok ne wa chna na, beautiful ne thaw. Oh, so beautiful, this place. Hampe ya ni Meghalaya dang miat kynthai miat kynrang ha ki na. Ni kwai ki ni kha ki na. Restaurant don da ya. Dai bang ni. No smoking em em tai thok ni. Ta ta ko. Ki moo ki deiñ. Babes, babes li. Bha briew suda mo. Hei, kini ki moo ki bha briew suda mo.